Ka ti zuŋɔ hutuba maa ka ti ti kanna, wato ni di ti woligi ti kadama yɛtɔɣ suŋ yɛlibu ni din ʒiri anfaani tiri di lan na shɛm, ni yɛtɔɣ fini yɛlibu din ʒiri barina tiri di lan na shɛm. Di hutuba n-nyɛ li zuŋɔ ka ti tɔɣisiri, ka ti yɛn tɔɣisi bɛla. Boli n-chɛ ka ti tɔɣisiri li? Piibu piibu goya ni ka ti be ŋɔ. A yi mali laasabu, bɛ yɛli ti ni di chɛ ti biɛɣu pihiwɔi ni ayi ni ti niŋ piibu piibu. Piibu maa mi puuni yɛtɔɣa yirina pam. Afanim gba sɔŋsim ni nyɛ shɛli nyɛla ti zaŋ ti ti Musulinnim ban niŋdi siyaasa ni ban pa Musulinnim pati ka niŋdi siyaasa zaŋ chaŋ bɛ yɛtɔɣa puuni. Hutuba maa yɛli ti ni ka dibidi Naawuni ti ti la hankali ka ti ni tooi zaŋ hankali maa n-wali.